Diyos maray na aga mga tugang. Maluhod po para sa nabina kay Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant Saint Anthony the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inordinary appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Prayer to Saint Anthony of Padua. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Orasyon Imperata Pamidi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas mo yan sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan ang sinaotob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang manatural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong makasalan, ilikay mo kami, ansa mo mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran ka na maasin kan akesin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Ngunyan po Martes sa enop na simana ng Kwaresma. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Yani Padilla, ni Amy Ribaya asin kan sa iyang pamilya, ni Nahani Grace Peña asin in Sebastian Peña, for Ann Celine Competente, kahagadan ni Cynthia C. Competente, birthday blessing ni Jalma Nodalo. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, board exam of Reden Clerigo, ni Merlin Clerigo, for mechanical engineering board exam of Kim Harold Lozano. Sa kahagadan ni Alita Lozano, to pass the board exam of Jericho Diaz, ni Edna B. Diaz, para kay Jacqueline Rose Tanyada, Christian Jenson Tanyada, for fast healing of Ramoncito Basanta, para sa kapahingaloan kan makalag, para kay Evelyn ni Irenea Garing asin kan sa iyang pamilya, para kay Jose asin Poli, ni Nilfale and family, para kay Angela, kan FNS Velasco, para kay Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, para sa kalag ni Carl, kan Asopardo Cantara family, para kay Lino asin Emiliano, ni Cynthia C. Competente, para kay Pantaleon, ni Maria Cristina Yuson, para kina Norma Ernesto asin Aileen, kan Osma family, para kay Josefa kan Sanyosa family, Salvador and Noemi, ni Mrs. Clarita A. Mirandilla and family, para kay Heidi asin para sa gabos na kalag, kan Balbagyo and Abejuro family. Matindog na po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka nama kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang pagkamuot kan Dios samahan biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa saimong espiritu. Ako unta, ang sa tuyang mga kasalan, tangani magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nakangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang,
na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak banlugod sa tuan Diyos na makakamahan, pakapatawada, an sa tong kasaalan, darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan hilingan sa imong pamilya asin warasan tanganing sa atubang mo magbanaag an sa mong isip hulikan sa imong kabutan na sinasagwe sa paagi nin disiplina kan hawak huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki. Kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. An oran asin anyelo minaahilig hari sa langit, asin day minabalik duman, sagkod na day matubigan ang daga, tanganing makapabunga, asin makataonin banhi sa nagtatanom, asin tinapay sa nagkakakan. Siring man kaiyan ang tataramon na minaluwa sa nguso ko, dai minabalik na daing bunga, kundi inuutob ang sakong pagbuot, asin hinahaman ang katuyuhan na pinagsubulan ko kaiyan. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. sa gabos na kasakitan, ililigtas nin Diyos ang mga matanos. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Umawa nindo ang kagurangnan sa kaibahan ko, sarabay kita sa pagmuraway kan sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan, asin sinimbag niya ako, ilinigtas niya ako sa gabos kong natatakutan. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Maghiling kamo sa iya, asin mapapano kamo nin kaugmahan, asin ang sa indong lalawgon, dai mapapasupog. Kan mag-agrangay ang dukha, dinangawag nin kagurangnan, asin ilinagtas sa gabos niyang kahorasaan. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Ang mga matanin kagurangnan, yaon sa mga banal, asin dinalangog niya ang sa indang inagrangay, an kaanggotanin kagurangnan tumang sa mga tampalasan, tanganing mapara ang sa indang girumdum sa daga. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Kung ang banal minaagrangay, dinadangog nin kagurangnan, asin ililigtas sa gabos niyang kahaaditan. Ang kagurangnan haranes mga pusong nagtitios, asin ililigtas niya ang mga nahalian nin paglaom. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Hiraray awitas ako, tataramon din buhay. Hiraray ng iyong ko, tataramonin buhay. Asinin ka gayonan, pagtubo
mo, magayonon, mahamison, tataramon, nimbuhay, magayonon, mahamison, tataramon, nimbuhay. Ang gagurang nan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mabasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kung kamo magpamibi, day kamo magmatinaramon, arog kan mga pagano, na naguhuna, nahihimateon, kung maggamit, nin dakol na tataramon. Day mag-arog sa inda, bago kamo magagad, aram na nin sa indong ama, an kaipuhan nindo. Magpangadji kamo siring kaini, ama niya mo na yaon sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuyaan kahadean mo, kuyugon ang bot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa arualdaw, itaw mo samuya unyan, patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan, siring kan pagpapatawad niya mo sa mga nagkakasala sa muya. Asinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Kung ipatawad nindo, an sa mga tawo an sa indang kasalan, papatawadon man kamo, kan sa indong ama sa langit. Alagad kun sinda, day nindo patawadon, daiman kamo papatawadon, kan sa indong ama. An maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Mga tugang sa satuyang ebanghelyo sa ngunyan, sa girari na dangog tapo ining istorya na kung saan itinukdo ni Kristo sa iyang mga disipulo ang pamibi na ama niya mo. Sarong pamibi na naginang parte kan buhay ta, puon pa kan saraday kita. Sarong pamibi na nakagamot na sa satuyang buhay ang pamibi na our Father. Alagad mga tugang, dahita po pakalingawan, na ang ama niya mo na pamibi itinuro sa sato kan Diyos, bako tanganing turuan kita kung ano ang sasabihon ta. Ang pighagad kan mga disipulo baga na pabor sa indang kagurangnan, sabi ninda, tukdui man kami kung paano mamibi. So Jesus taught us not what to say, but He taught us how to pray. Paano magpangadji. Mga tugang, ang ama niya mo, bako sana ini pong garibaga template or pro forma na pag nagpangadji kita, iyong-iyo na sana ini. Ang pamibing ama niya mo na itinaw sa sato, nagpapahayag po ini kan tamang disposisyon na dapat igwa kita pag nagpapangadji. Ano iyan na mga bagay na yan? An enot. Pag nagpapangadji, dapat po ang pagpangadji nakagamot sa tunay na pagtubod asin pagkamuot. Kung nagpapangadji ka na gari duda ka, gari ababaw an sa imong pagtitiwala, ay gari ba kung magayon ang pagpangadji. So mga tugang, magayon na ginamit baga ang imahe na ama, ninulit ang relasyon baga kan aki sa magurang, ang relasyon kan aki sa ama, bako sa ng ordinaryong relasyon, nakagamot sa pagkamuot asin pagsarig. Iyo yan ang saro sa disposition na dapat igwada kita sa pagpapamibi. Na dapat bilog ang satuyang pagtubod asin pagtitiwala every time na nagdudulo kita sa pagpamibi. Ani kadua mga tugang, ang pagpangadji po, sarong komunikasyon, nakikipagkomunikar kita sa Diyos.
As in, pag sinabi tang komunikasyon, this is always a two-way process. Nagtataram ka, nagdadangog sa kaulay mo. Pero minsan, sa kaulay mo, iyo mo na nagtataram, ikaman ang madangog. Takuni ka sa napilmi ang nagtataram, ay day kang kamugta ka na kaistorya. Diba? Kung habo ka magdangog, gusto mo ikasa na ang pigdadangog. So sa komunikasyon sa Diyos, dapat na po arog man kayan. Sa pagpamibi, bako sa na puros pagpaparataram, ta sabi nga ni kan Santo Ebanghelyo, dahil panindubig sasabi, aram na ka nama ang kaipuhan nindo. So dapat na po sa satong pagpamibi, igwaman kitang oras, nin pagdangog, igwaman dapat kita nin mga momento na kita nagsisilensyo sa paghurup-hurup, ninulita sa tahaw kan sa tuyang solitude o pagsilensyo, siri man paghurup-hurup, Diyan na dadangog ta. Diyan nag-aabot sa satuya ang mensahe kan Diyos na dapat man naaaraman as nagiging aware kita. Ani katulo mga tugang, pinapagirumdum kita na sa salambang pagpamibi, dapat na po dahil nalilingwan, na ang Diyos iyo ang kaglalang, asin kita mga linalang niya sana. Sa madaling sabi, dahil siya pwede pagmandahan kung ano dapat ang gibuhon niya. Dahil dapat kita nagiging demanding. Kita nagahagad nin tabang, pero dapat araw kayan ang magayang disposisyon. Bako na nagmamanda sa Diyos. Bako na nagdidemand sa iya. Ninulita kita, mga linalang niya sana. Siya ang Diyos. Bako kita ang boss. Siya ang boss. Kaya baga, pamibi ka naman niya mo, thy will be done on earth as it is in heaven. Bako man na my will iyo an masunod, kundi ang buot mo kagurangnan iyo an masunod. So dapat yaon ang disposisyon na iyan, na dapat kita maging mapakumbaba, na ako o na kita mga linalang niya, na ako o na mas aram niya kung ano ang ikakarahay niya to. Ani kaapat mga tugang na ipinapaabot sa satuya, sa pagpapamibi, dapat da po ang pagpamibi na inahahaluanin ugaling pagkamasadiri. Dapat sa pagpamibi, yaon da dapat ang disposisyon nin pagiging bukas as in disposisyon na pagiging matinao o pagiging generous. Kaya nga ni baga po, ang kapinunan kan pangadji na itinuro sa satuya, our Father, Ama niyamo. Bakong ama ko or my Father, pirming kasabay ang komunidad, our Father. But sabihon, di kita dapat nagiging makasadiri. Sa pagpapamibi, bako sa ng puro sadiri dapat ang pigpapangadji. Dapat ipigpapamibi tama na ni ba? Inulita ang Diyos, bakuta sa ng Ama. Ama niya to gabos. Kaya nga ni Dugad baga, ngunyan baga uso na dahil naukudan kan ibang mga Kristiyano sa ibang mga fundamentalist na God is my Savior. God is my personal Savior. Well, partly tama man iyan, pero gani mas tama na ang approach na bako sa diri, God is our Father. God is our Savior. Bako sana siya, paraligtas ko personalmente. Alagad paraligtas kan bilog na kinaban. Ama niya to gabos. Ani ka lima po, ang pamibi na ini, ang formulang ini kan our Father, hali mismo kay Jesus na itinukdo sa ito. Kaya dapat mo pahalagahan ta asin danay tang irespeto. Every time nagre-recite kita kan Our Father, dapat i-recite ta po ini na igwanin magayon na disposisyon. Udok sa buot. Ninulita, sabi nga ni Mother Teresa, ang sarong ama niya mo na ipigpapamibi, na udok sa buot, daog ang sanggatos na ama niya mo, na pigpangadji mo na bako man udok sa buot. Mga tugang sa pagpadagustakan Santa Misa,
Hagadon taan tabang kan kagurangnan, napatalubuon kita sa pagtubod asin pagkamuot. Tanganing ang lambang pamibi niya to, maging makahulugan, ninulita ini nakagamot sa pagtubod asin pagkamuot sa Dios. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Nasa tuyang narinig mo, iyan ulilang ang sa Diyos na nag-ipunin ka mo. Inalay kitang gamito, sa tuyang kagurangnan, sa pagpalagi mong katayin ka sa hingapos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sako an sa indong atang ako unman, kan Diyos na makakamahan. Akuun malagod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamahan, ako an mga dinodolot migikan sa karahayan kan sa imong pagkamatinao, asin an mga kinabano na tabang na tinipon para sa mo, kahiraking ribayan, para sa buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigwasin dapat na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan na sindaing kasagkoran, huli ki Kristong kagurangnan. Huli ta ikinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo na nalinigan ang mga isip taon-taon, maugmang maglaom sa mga sakramento Pascual, tanganing sa pag-utob kan mga pwedeng kaning mga gawing kabanalan, asin gibong pagkamuot, sa dayaday na pagselebrar kan mga misteryo na ikinamundag nin daliwat, madarasinda sa kapanoan kan grasya nin mga aki. Kaya kaiba kan mga angheles, kaiba kan tronos asin dominasyones, kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Palada ng minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang God, an banal, burabot nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo pagulutan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kuna ikaw magdalo. Kaya kami na nagroromdom sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat. Nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kaiba kan samong Santo Padre na si Francisco, kan samong obispo si Joel, asin kan kabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an kabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo, huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan, asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramon na itinugon kan kagurangnan. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga. Insiring sa langit. An samong kakanon sa oral daw, itaon mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang para tubos. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako bako akong akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon manlugod kita kanawak asin kan dugo ni Kristo sakod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ayos ni Diyos Ama, madya ka mong mga nagpapalagan, asin napapasa sa mundo. Kapag sinimuno, ganda siyang dulot ni Jesucristo. Kana ko nag-apod sa imo, dinangog mo ako, Diyos nin sa kuyang katanosan, sa kahurasaan, pinapusog mo ako, kagurangnan kahiraki ako, asin hinanyugaan sa kuyang pamibi. Mamibi kita. Kagurangnan, an winara sa mo, kaining mga misteryo maging paagi. Namantang pinapakulpami an mga kinabanon na kamauotan, makanood kaming mamuot sa mga langit no na bagay, huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony, upon we implore. Oh, teach us how to live the gospel